ক্ষেত্ৰত গৈছোঁ। সেইটো নহয় না। মুছলিমো নহয়, হিন্দু কাৰণে নহয়। কেনেকা মানুহ কাৰণে কেনেকা আমাৰ এটা কাৰণে বেয়া পাব, বেংগলী কাৰণে কেনেকা বেয়া পাব বা বিহাৰী কাৰণে কেনেকা পাব, মানে যোনটো ৰাইট আছে, ইয়াৰ কাৰণে আমি এগেইনষ্ট কৰিব, এনেকে নহয় না। চব জাগা গৈছোঁ। এইটো নহয় না, মুছলিমো নহয়, হিন্দু কাৰণে নহয়, মানে বেদখলকাৰী, মানে বেদখলকাৰী। বেদখলকাৰী। আমি কেনেকা মানুহ কাৰণে কেনেকা আমাৰ এটা কাৰণে বেয়া পাব, বেংগলী কাৰণে কেনেকা বেয়া পাব বা বিহাৰী কাৰণে কেনেকা পাব, মানে যোনটো ৰাইট আছে, ৰাইট মতে যাব লাগিব। নহ'লে চব মিয়াৰ কাৰণে খেদিলে তো মিয়াৰ কাৰণে আমি এগেইনষ্ট কৰিব, এনেকে নহয় না। চব জাত আছে, কাৰ্বি থাকিব, কাৰ্বি কাৰণে ইয়াত যোনটো ইভিকশ্যন হ'ব থাকিলে, ইয়াত কিবা ইৰিগেশ্যনত থাকিলে তো সিহঁতৰ কাৰণে ইভিকশ্যন কৰিব। ইভিকশ্যন কৰিব লাগিব। মানে মানুহকেইটা এইটো ভুল কৰে যে ইয়াত আছে, মই জয় শ্ৰীৰাম, আৰে ভাই, ময়ো জয় শ্ৰীৰাম, মই নিজৰ ঘৰত মন্দিৰ আছে, মই জয় শ্ৰীৰাম, জয় শ্ৰীৰাম, এইটো নহয় তো, মই হিন্দু হয়, মই শিৱ মন্দিৰ কাৰণে মই পূজা কৰোঁ, কিন্তু মানুহকেইটা ভুল বুজে যে ইয়াত মানে হিন্দু মানুহ কাৰণে ইভিকশ্যন কৰিব, মন্দিৰ ইভিকশ্যন কৰিব, মানে বেদখলকাৰী, মানে বেদখলকাৰী। মানে এইটো মানুহকেইটা ভুল হৈ যায় যে সকলো কাৰ্বিকেইটা আমাৰ বিহাৰী বেংগলী কাৰণে বেয়া পাইছে। আৰে ভাই, আমিও মানুহ হয় ভাই, ভগৱানো নাচাব না, কিছুমান বুজা মানুহ ভুল আছে। বুজা মানুহ ভুল আছে। ভগৱান মানুহ, ভগৱানটো আমাৰ কাৰণে নাচাব না। এইটো কাৰণে আপোনালোকেও বেয়া নাপাবি দাদাকেইটা, দাদা ভাইকেইটাও বেয়া নাপাবি। A problem abangsi, a problem kepathi aphansi asonsi mandetlo, dak abang de non abangke Ram Mondir dolo, laso Ram Mondir abang eviction si amethang si kepachipri toi to. Amethang chipri si ladak kedo Miya Doni aphan, mane latum ke katpo. Kroilo. Katpo latum ke. Sitame eviction jite eviction ba mekano nelitum aphan ning nangpasamse pin me eviction ri palam lo je latum abang ta ahok lo tema, je alanglitum ahem plungjui si dak mondir kimi putangte, mondir ta pridam nangpo ladak ke eviction alongle putangte lasi kepake kethai avelo. Illegal lote illegal lo. La mondir no ayat no kopine lahai ke dhormo alam abang itum patherong putangte lahai lo kejutlo a-Karbi akhei si komantu lo itum kacheraipo, la monit atum pangthek thekthedet lapen munthi thekthedet arleng thekdom ta. La kali kelang ta politics paluchok, kali kelang ta politics paluchok, kechokche ke komane bang akhei le kechokche kali non dak kevang ta. Itum a-Karbi Mondol Dhonsing Terang pu amonit si dak kevang pen nangpun. Kopi kam alang dak kevang nangpo ke? Alang vang pensi dak mondir kekimi tong. Ante la apokhi ma lake. Ante la mondir kekimji pu abang la irrigation alongle kalima kalang nang. Irrigation alongle lo ti ladak non. Netum karjulong ateng bote ladak 315, 50 feet, 15 feet do pu. Ladak ke 315 feet avelang lake irrigation alongle si chini non ateng. Lasi non mate netum achulom pulo ma didi. Ke eviction ta achulom ta ke eviction bor-i. Je amang netum eviction paprui paprai anchot. Non ta aphi lok si jo ko-an aheloving la. Lasi non abangke hala ahiman kepa eviction ji aphansi netum dak pen nangkechoningri kangtung, eviction jite eviction pameka non. Eviction thekthe pute nanglitum achethan dak ho. Netum ke kachesong ita non niphai 10 pensi netum pangchek bo pulo July. O June, July di. July 6 pen netum ke kachesong pangchek bo pulo jongsi eviction thekthe putangte netum abangke erset prungset kai ason non me nangthan lo nang challenge ri council atum ta nangchepatari hunger strike 2.0 aphansi chesik dinglo. Jongsi eviction se pote non abangke Karbi akhei det kali kachesongji angton Okhomia, Boro, Tiwa, Koch, angton Dimasa, angton atum cherap pet itum hunger strike doji, tribal do-an lapen khilonjia pu arong ke pathilo, angton Upper Assam pen chenglok, Lower Assam pen chenglok na itum chingkilaplo, non mai kachesong aphansi do, pini ason ladak abangke, Miya atum aphan cholo plunglo mesenlo, tame ladak laso Ram Mondir pisi eviction det pen dak bika mo nangkim nangpo ke. Netum komane dhorom aphan kelang selet pu alam ke kalilo, tame illegal lote illegal lo la cholo pudai abangke. Itum Rongker adim to. Si karkli kelang pusi, cholo Madhuram Lekthe akhei ta neliphan itum kachingkilong ta chi debate holo sola puthak ta neli paklar angtung. Lapen ladak, juntu ladak itum Rongker adovan do pu tame latum eviction daklo. Non abangke ladak ke Miya adovan plungsi laso mondir nangko irrigation lo tikim tipu. Kona inggulo ladak ke. Lasi neli kechoningri kangtung abangke Langpher arat atum ta lason dukli pechokchelo. Neli nanglitum aphan ya a question arju nangkokpo. Nelitum aphan song atum do aphan chok kharong pu ta chokche. Jongsi Karbi akhei jok nangji pote Langpher arat dak local atum kejotmo dak amahang kethek ladak atum si nangklang nangji. Je lason chingrai rong bang pakim akim nang pote itum abangke nangsak ro pu lasi non abangke netum ke sacrifice pameka lo je. Nahok pen non laso mondir kim longlelo. Kimji putangte netum dak dopri netum aphan nangthurlo, lake le je lang beng nang beng lo, netum dak pen nangpulo, kim longlelo. Non abang nanglitum kekim longlelo ti lake, kechepatar alam kali, kechelem alam kali, nelitum ta thekthedet ta Karbi akhei aphansi kekem, chepatar limli, ngo nangsu nangsu aphansi lake, ilitum athani, komane Dhonsing Terang thon nangli dak nang penang punri lapen patta pidet pu alam, klardak penang pachinangpo, Dhonsing Terang, nangli nahok le do, lapen pini do tame labangso alam, klardak penang pachini aphansi chunirilo, nangli si patta kepi tho, nangjong daklo, neli men ke Edison Tokbi, neli KSYC along General Secretary jai pulo, Dhonsing Terang, nangli nahok le do pu tame labangso alam klardak penang pachini tha, patta nangli si kepi pu alam pu abang ke, lasi. Jongsi kim bor-i ta pute nanglitum pilo chesong dak. Chesong mane ladak nelitum abang ke nahok pen non nelitum ke chesongpo pusi chesik dinglo, lasi council aphansi pressure pilo, jongsi ladak khangkhe pakim long bor-i det pute erset punse kachesong aphansi chesik dinglo. Chorolo. Chorolo la nelitum tongsekot pen nelitum la kachupha pate la nelitum kachiri ateng pen la nelitum kevang thek apot lapen la nelitum Karbi Ro Chari Asong pen la nelitum aphan suri suri kachoro pajirlo. Nelitum kachiri pulote patumi hejong ari kangsamsi kachiri laso alamthe abang ke, lasi ko-an ahok ahok heba puke nelitum adim si la humrilo lapen ladak nelitum chingki chethan longlo lapen nelitum theklonglo. Nelitum kachiri abang ke first phase abang ke eviction lote barai batu ta theklong hulo. Se second phase tebe notice belo reke batu ta theklonglo. La second phase notice kipi abang ke eviction po pusi ladak abang ke per-an biya ahem lo abang ke dak le doprom ke biya ahem lo abang ke, biya ahem lo abang ke ladak abang eviction po pusi notice per-an ta toipo. Thik ase lake chirilo nelitum. Setabe, neli kavahu veve, neli abang ke kavahu lole, bati thekthe kilu lole, bo abang neli chiri. Setabe neli kilu kali ba pura ke Tuliram Ronghang si kilu ba pu jeri neli kachiri kan tum. Pi pulo pulote latum iya aphan ke aplung er bo, lon latum kachidamji aphan, dekrok tokta ro dampo latum. Setabe neli kachiri ateng pulote te tobe, allotment alo ketheklong ateng pulote neli lo. Neli allotment alo ke neli pha sense te ba. Setabe neli allotment alo ketheklong ateng ladak ke mondir si bohat tai po pulo. Pulote te laso mondir kabohai pulote latum biya aphan aplung ta kopi choi po. Ladak irrigation, ladak abang ke irrigation ta longle thekdak pusi ta mondir ke bu kopi alam lo lake. Ladak abang si neli kapachini kangtung bai lalo. Mondol Dhonsing Ronghang. Terang. Dhonsing Terang, sorry lo. Dhonsing Ronghang kali, Dhonsing Terang. Mondol lo alame circle office. Alari si ladak vang pen pensi ladak abang si lake pun lake chak kopi piret ho ladak abang keklem. Lari Karbi kali de ba dalal ba lari. La-an ke ban ne mondol pe chup bloko. Lapu khi kali dai Karbi Anglong lo leke. Lasi deng chibito lahai abang ke. Lahai lari klemtap klempru lari pusa jori to keklem ma kopi jori si klem ma. Ako isi kavahu veve abang ke lalo isi neli Terang hem along. Alam neli arjulonglo. Mo Terang hem along abang ke lalo. O la Bihari ahem abang ke ajati neli pudet po de Bihari biram si Bihari pulo. Ladak abang ke ladak eviction un-e dak ke eviction che pusi pulo. Eviction che pu kopi pusi pulo lake. Patta to kipi de ba. Irrigation alongle along jongsi. Irrigation alongle along jongsi eviction un pulote kosonsi Bihari aphan eviction un-e dalo. Pulote ra mondol Dhonsing Terang to pusa cho-endet ma laho. La ta aju bebe lalo. Dhonsing Terang komatlo laso monit kachiplang tang da apu khilo chitilo ma laho. Ta Karbi Anglong Autonomous Council EM. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan. Di, lapen EM dak Madhuram Lekthe do. Labangso aphuthak along la irrigation aphuthak along non la-an hur kecholo laso aphuthak nangli pilo pu kangtung alangliphan. Karbi Anglong Autonomous Council a EM Sir Madhuram Lekthe, alangliphan neli chiri pave lapen alangli chingki ave o lapen neli pe chingki o la nai, alangphan neli choro pilo. Seme neli kipu kangtung ba, kaleje kangtung ba te kachori kangtung abang ke, lahai alongle along abang ke, ireng chibidun-e de dai, ladak irrigate lo pusi eviction erai, komane ajati aphan langboi, komane pele langboi pu abang ke nelitum ta chidon thekthe, kali pulote nelitum ke, je chokchelo pulote je chokchelo pusi. Kachesong bo ave pa-el hing api bo nelitum ave kekal ahut te nelitum aphan pabep un-e pusi. Sodak pen pachiri kangtung abang ke lalo, lon aba lahai abang ke stop lahai pusi, nangliphan sodak pen pachiri. Dak pen mondir kim long ima kim longle nanglitum ahin pen. Din abang ke chidon de de. Jongsi along e kesong lo pulote ne pran seme chipidunji dao nelitum ke. Nelitum ove kebi de KSA pu alam avelo. Karbi ta de Karbi pu amen en pensi nelitum kachesongji dak der de pinu. Nelitum aphan chirem dari, nelitum aphan chirem dari. Ahok ke ahok. Ahok ke ahok kachesong lo pulote nelitum de pran damji la matha de lahai abang ke. Lasi deng chibilo.